Akenya baita na mbere ukungwira Labour Day, mwekuru umwe ntiwa kuuma nturene ya Giteretu Igembe South atina kio kenera kuumania na kinyamara kiria akulukirite. Mwekuru uyu na riitwa Joyce Karea wa ukuru bwa miaka 68, ari wabutirwe ngui watho butithia atiri kuuma kiri factory ya Michi Mikuru, iria mbere yeyikene ya Nyambene Tea Estate na mwanka nindi miaka 20 nyumene, uti kintu ari wa kinya no nduru. Tukiarania na mukariritie wa factory u thaa ii Stephen Kathieri, augite ni bethire maamba ya maingi jau kabere, indi akamuthiatira kenda atiira kwona kioto kiawe. Dennis Mugendi na riboti ii. Undi iria Akenya barikiene na gukungwira ntuku iti ngugi nthigurune, Joyce Karea Ntoithai, uria ni mwekuru ntiwa nturene ya Giteretu gicione kia ubunge kia Igembe South, atina gia gukungwira tiga ururu bubwingi buria ari nabu nyuma ya kwithirwa agicwa kioto mianka 29 atakiona. Kioto kiegie kuriwa mucara jwawe ni kiwanda kia majani kia Michi Mikuru kiria kiri gicione kia ubunge gia Tigania East, kuria aitaga ngugi. Anthukirie maicha, ndari wa ithina, ndumenya mbwiche thina, na wakwa bakogenda thaia kwangaika. Ntainya kiraro, ntumilite milioni 5. Miaka iu 29, yo iu 29. Mbecha taslimu, mwanka aciari bakwa bonthe bakwa, atanocha bakwa, ntirona bia batene na ibanthukirie ngui. Joyce uria nandi ari na mianka 68, aritwa athira andikirwe factory ya Michi Mikuru iria tene yetagwa Nyambene Tea Estate, yari urungamirine bwa mucunku mwanka jwa 1978, ari abisa wa ugima, na ju mwankene jwa 1994 factory yanenkanirwa kiri KTDA, aria aerwe ngugi ya ukaria na kwandikwa permanent and pensionable, na kuri mwankene jwa 1997 nirio arungikirwe ngugine ni murungamiri uria ari ku, akimwandira akuya majani kilo 7, indi bwari urongo tontu majani aririte mbeca ta uria kwari kawithire kaiti ngugi. Andikirwe Michi Mikuru Tea Company, yetagwa Nyambene Tea Company, 1978 mwanka 1996, mwanka 1997 January. Ni ndaritite ngugi with clean record for 19 good years. Na itwenderua mayani o muriti o ngui kilo 1 o mweri. Ndathiite mieri 8, nontu indari na mwana umunini nteya mucii. Nikakutana na manager alikuwa anaitwa SMJM Njeru, na nilikuwa na mayani 7 kilos packed. Nilikuwa tunauziwa kila mtu mfanyikazi 1 kilo per month. Kwa hivyo nilikuwa nimekaa miezi 8, nilikuwa na mtoto mdogo, bila kwenda kuona wazazi. Siku ile on Sunday ndio nilikuwa naenda off. Nikaenda nikakutana na JM Njeru, 2.5 kilometers away from the factory, akitoka upande wa Mbaranga Market. Sijui, na it was on Sunday. Akaniangalia bagi yangu, akaona majani kilo 7. Akaniambia, "Umeiba hii, umetoka naye factory?" Nikamwambia, "Sikuiba, naenda nyumbani, nilikuwa naweka yangu. Mpaka siku ile nitaenda nyumbani." Akaniambia, "Turudi factory." Tukarudi kwa manager wa factory, akamwambia, "Hii mayani imetoka hapa, lakini haijaibiwa. Imetoka kwa hii factory." Akaenda naye kwa ofisi yake, akaandika barua kwa, nilikuwa permanent, akaandika barua head office. Nikavutwa na summary dismissal ile ulipwi kitu. Niuntu asukumanire nabo mwanka kotini na iti ngugi iria yathanire acokwe ngugine untu butathithika mwanka nandi na batwire magambene mwanka kinya kiri kiama kia COTU, iria kinya kio gukurukira Francis Atwoli kionere uma bwawe, na tiga u atona wa kumwa aki iu, mantu jatumire uturo bwawe buraringika bunene. Ndio nikaenda kwa labour nikastaki. Atwoli wakaingia, akatuma mtu kutoka Nairobi, kutoka Nakuru, akakuja tukafanya kesi. Nikaonyesha receipt ile nilikuwa nimenunua nayo ile mayani. Atwoli akasema nirudishwe kazi na nilipwe wakati ile walikuwa wamenisimamisha. Wakunirudisha. Kesi ikaendelea, wakunirudisha. Kesi ikaendelea kwa labour. Nikaenda mpaka Nakuru kwa Atwoli, akakuja akaifanya, akatuma, lastly it was mwezi wa 10, 2010. 2010 ndio kesi ilifanywa huko kwa labour na akasema, "Nilipwe pesa yangu kama watanirudisha kazi." Nimetumia 5 million looking for justice. Mpaka saa hii, nilikuwa na nawadai milioni 1. Arrears yangu na 19 years service. Ndio nilikuwa nawaitisha. Vile milioni 1, vile kuhesabu gharama. Sasa, wakunilipa hata hiyo milioni 1, wakunilipa, nimetumia milioni 5, looking for justice, nimezunguka Nairobi yote. Atwoli amesema, ameongea, na ameshindwa. Ndite thina, mwanokwa 2006, Ngarira wata mwanki arethira kuo oro ugintethia na ere kionje, na thaa ii Kenyatta atumirite milioni 4 na atathirwe surgery. Uni twambite mwaka uyu ya 29, nthiurungite Nairobi yonthe, riamba ria thaa ii riakwa ikwa Busimani riri. Na baraugire mbeca ciakwa ikwa labour. Tweta kwa labour, urora ngambaira, akauga mbeca ikwa labour. Tweta kwa labour, icheki iria 23,000 iratuuriwira nkayukia, na ingi ya 3,900, nende iri au, ndaumite Nairobi thaa ii, yamba ndacokia barua ya appeal. Kwou ndite thina mono miaka 29, na baai na mbeca ciakwa na batiundia. Ikio twakuromba thirikari gukurukira atongeria mwanya mwanya ta mubunge, ngavana Mutuma, seneta Kathuri na bangi, ona kinya arungami majani bamuthingatire nikenda agwata kiria kiri kiawe. Miaka iu 29, iu ya 29, mbeca taslimu, mwanka aciari bakwa bonthe bakua, ata noja bakua, ntiona bia batendere ibanthukirie ngui, na banthomethetie, muntu ni honest. Niketha riu ndi mwamba baimbiga koti. Kwou micii mikuru, anene ibaingilie, ayumbi, John Paul, senator, na ngavana, umwe bwakwa buromea baria kwari kwa Busimani. Tukiaraniria na mukariri giti wa nandi wa factory ya micii mikuru, Stephen Kathiri, naugite akathingatira nteto iji. Dennis Mugendi, Weru TV, nturene ya Giteretu, wandini ya Kiegu ya Ntobochiu, Igembe South, kaunti ya Meru.